Er milletniñ şanı onıñ sadıq oğul ve qızlarınıñ, efsaneviy şahıslarınıñ ve milliy qaramanlarınıñ adınen belli ola. Yıllar ve asırlar keçse de, er millet fedakâr evlâtlarını, taqdirinde unutılmaz iz qaldırğan isimlerini şeref ile hatırlay. Qırımtatarlar içün Noman Çelebicihan böyle qaramanlardan biridir. Şimaliy Qırımnıñ uçsız-bucaqsız çöllerinde dünyağa kelgen Noman Çelebicihan balalığından berli bilgige ıntıluvı, adalet duyğusı, halqnıñ caillik qaranlığından ve fuqarelikten qurtarmaq arzusı ile ayırılıp turğan. Başlanğıç tasilini Noman Çelebicihan köy mektebinde, Sonaq köyü mektebinde aldı. Amma çoq yazıq ki, o zaman Qırımda köy mekteplerini qapata başladılar. Şu cümlege Sonaq köyü mektebi de kirdi. Bayağı bizim tatar balalarımız tasilsiz, cail qaldılar. Bu adise aqqında Noman Çelebicihan Qarılğaçlar duası ikâyesinde ifadeley. Köy mektebini bitirgen soñ Noman Çelebicihan Canköyniñ Aqçora medresesinde oquvın devam ete. Soñra Aqmeçitte Ruşdiye mektebinde oquy. Ondan soñ ise Bağçasarayda Zıncırlı medresesinde oquvını devam etti. Qırımda ilk tasilini alğan Noman Çelebicihan oquvını devam etmek içün İstanbulğa kete. Bu yerde o, tez vaqıtta yaşlar arasında nam ve ürmet qazana. Qırımnıñ taqdirine pervasız olmağan gençler sıq-sıq keçirilgen toplaşuvlarda vatanlarınıñ kelecegine, Rusiyede ve Türkiyede olıp keçken vaqialarğa dair fikir ve baqışları ile paylaşalar. Nenen meşğul ediler yaşlar, gençler? Şu vaqıt böyle bir ciddiy siyasiy programdan yoq edi. Bütün olarnıñ fikirleri beyan oldı olarnıñ bediy eserlerinde, hangiler çıqtılar Türkiyede, yaş tatar yazıları. Ve anda Noman Çelebicihan, Bekir Çobanzade, Cafer Seydamet, Ablâkim İlmi ve digerler öz eserlerini bastıralar. Amma körüne, bu eserler tek bediy eserler degil. Bunda böyle bir nazariy tarafından olarnıñ kelecekte olğan böyle bir siyasiy ve içtimaiy programma tizilmiş. Ve 1914 sene Birinci cihan cenki başlana ve bizim talebeler ekseriyeti qayta öz Vetanına ve bunda başlaylar oğraşmağa Qırımnıñ taqdirinen. 1914 senesi Birinci cian cenki başlandı. Qırımtatar yaşları ana yurtlarına qaytıp, Qırımnıñ kelecek taqdirini çezmek işlerinde iştirak eteler. Noman Çelebicihannıñ bu yoldaki işi pek müimdir. Onıñ Qırım musulmanlarını birleştirmek, ruhlandırmaq ve kendi taqdirini kendi eline almasınıñ yollarını açmaq ğayesi kerçekleşecegine pek yaqın edi. Qısqa bir vaqıt içinde Aqmescit şeerinde Qırım musulman delegatlarınıñ qurultayı ötkerildi. Tarihta ilki olıp, demokratik usul esasında rey berüv ile Noman Çelebicihannı Diniy idareniñ reisi, Qırım, Aqrusiye, Poloniya, Litvaniya musulmanlarınıñ müftisi olaraq sayladılar. Daa soñra tesis etilgen Musulman icra komitetiniñ yolbaşçısı olaraq Çelebicihan saylandı. Bu anden itibaren bir çoq deñişmelerge yol açqan islâhatlarğa azırlanuv işi başlandı. Çelebicihannıñ ve safdaşlarınıñ usanmaz ğayreti ile Aqmescitte qadın-qızlar içün gimnaziya ve orta oquv yurtı açıldı. Zıncırlı medrese esasında Meñli Geray Han adına institutı öz faaliyetini başladı. Bağçasarayda üner sanayı mektebi ve Hansarayda birinci milliy qırımtatar müzeyi açıldı. Qırımnıñ çeşit taraflarında bilgi nurunı saçqan ocalar ihtisasını yükseltüv kurslarından ve imtianlardan keçtiler. Bir qaç qırımtatar gazeta ve mecmuanıñ neşir etilüvi de ilerige büyük adım oldı. 1917 senesiniñ iyünniñ 23-nde Noman Çelebicihan yaqalana. Bu yıldırım kibi darqalğan haber qırımtatarlarnıñ arasında areketler yüz bergenine alıp keldi. Milliy yolbaşçını qorumaq maqsadında 5000 imzası ile qarşılıq bildirgen mektüp yazıla ve neticede Noman Çelebicihan azat etile. Lâkin em onıñ kendisi, em de safdaşları Musulman İcra Komiteti qapatılmaq telükesi altında bulunğanını pek eyi añlay ediler. O sebepten diger, daa küçlü bir qurumda acet peyda oldı. Böyleliknen ortada qırımtatar halqınıñ Qurultayını toplamaq ğayesi ap-açıq turğanı añlaşıldı. Birinci Qurultay açıldı meşur sözlernen. Şu sözler alâ daa bizim milletimizniñ hatırasında, bu bizim milliy marşımız. Ve böyle meşur sözler, Ant etkenmen, söz bergenmen, millet içün ölmege ve birinci redaktsiya olsa bilgi içün ölmege, demek bu eñ aqiqatnıñ aqiqatı ve eñ yüksek aqiqat ve millet bir saada bu sözler birinci yañğıradı Qurultayda. Amma bu sözlerni Noman Çelebicihan mına ösmür çağından, dan gençlikten başlap, bütün onıñ icadından, bütün onıñ areketinden keçtiler. Böyleliknen, Qırımtatar halqınıñ birinci Qurultayı 1917 senesi noyabrniñ 26-sında, Eski usulğa köre, yañı taqvimge köre ise dekabrniñ doquzında tantanalı sürette Han Sarayda toplana. Çalışmalarnıñ neticesinde komissiya teklifinen Qurultay, Anayasa leyhasını tasdıqladı ve Qırım Halq Cumhuriyetiniñ meydanğa ketirilmesini ilân etti. Milliy direktoriya saylandı ve Çelebicihan milliy akimiyetniñ ve aynı zamanda adliyecilik idaresiniñ reisi olaraq tasdıqlandı. Aynı bu birinci Qurultayımızda qabul etildi bizim Konstitutsiyamıznıñ, birinci Anayasamıznıñ projesi ve şu Anayasanıñ eñ yüksek yönelişi edi Qırımnıñ halqları aqqında Ve Noman Çelebicihan aytqanına köre, Qırımda çoq milletli halqlar yaşaylar ve kelecekte bunıñ qurumı, kelecek ükümetniñ qurumı olacaq Şveytsariya tarzında, qayda er bir millet, yoq millet gegemon, yoq millet üstüne turğan, er bir milletniñ onıñ aynı digerlerge köre em aqqısı var ve mecburiyetleri var. Amma öyle oldı ki, bu yüksek demokratik fikirler hayatta beyan olmadılar ve bu vaqialardan soñ bu areket öz facialı neticesine adımlamağa başladı. Qurultay keçirilmesinden soñra Qırımda uruşlar başlana. Aqyardaki deñizciler bolşevikler ile qarşı-qarşığa keleler. 1918 senesi yanvarniñ 23-nde Noman Çelebicihan Türkiye esabına çalışqanınen qabaatlanıp yaqalana ve Aqyar apshanesine qapatıla. 23 fevral künü 200 adamdan ziyade adam bu yerde olğan türmede yatqan adamlarnı monarhistler birer-birer tutıp atalar, öldüreler ve bilgenimizge köre o olarnıñ cesetlerini deñizge bıraqalar. Şu gece yüzlernen adam, siyasetçiler, ziyalı ve Rusiye dvorân tabaqalarınıñ vekilleri, subaylar ve adiy insanlar qanun tanımaz anarhist matroslar tarafından qurşunğa tizildi. Tamam 100 yıl evel. 1918 senesi 23 fevralde türmede öldürilip, teni ezilgen, talanğan halında bu yerge ketirilip, deñizge bıraqıldı. Hayatında eken, hayat aqqında onıñ fikirleri böyle edi. Tülpanğa baqarken, böyle şiirler yazdı. Sarı tülpan, göñlümizi şeñlendirdiñ, Pek az zeman qırıq ruhum eglendirdiñ. Yarın sen de qırılacaq, öleceksiñ, Ölecek iseñ, bu dünyağa neçün keldiñ? Diye yazğan edi ve bu tülpan kibi onıñ hayatı da qaranlıqlarda ğayıp oldu. Noman Çelebicihannıñ ömüri 33 yıl devam etti. Lâkin soñki nefesine qadar o, kendisi içün aziz sayılğan yoldan taymadı. Qırım köküni onıñ muqaddes ğayesiniñ nurları aydınlattı. On yıllar, yüz yıllar keçse de, bu ana yurtu oğrunda feda etilgen cannıñ qığılçımları vatanseverlerniñ yoluna bir meşaldir.